Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, kua pōhiritia e Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae tō rātou tumuaki hou. Koia koia ko te Minita o te Hāhi a Tākuta Te Hira Paenga. I tae atu te Pirimia a Christopher Luxon ki New Delhi inapō ki te kōrero ki ngā rangatira kāwanatanga o Īnia mō tētahi whakaaetanga tauhokohoko tāke kore. He rōpū e aro nui ana ki te whakarauora ake i te mātauranga e pā ana ki ngā taonga puoro, ā, ko te hiahia i tēnei wā kia whai wāhi nui ngā whānau Māori, otirā te hapori hoki ki ēnei taputapu o tua whakarere. Nō reira kei ngā mangainga o te rangi e tū nei o te papa e takoto nei, tēnā koutou katoa. I tae atu te Pirimia, a Christopher Luxon ki New Delhi inapō ki te kōrero ki ngā rangatira kāwanatanga o Īnia mō tētahi whakaaetanga tauhokohoko tāke kore. Kei reira ia mō ngā rā e whā, engari kāore e kore ko tōna wawata nui kia oti i a ia tēnei whakaaetanga nei nā te mea I oati ia ka pērā ia i te kōwhiringa pōti, ā, he poto ake i te 2 tau ki a ia ināianei kia tutuki i a ia. Kei roto i te rōpū o te Pirimia te ētita tōrangapū o te reo tātaki a Maiki Sherman, kia tahuri ake tātou ki a ia. Ko ngā mahi tauhokohoko i waenganui i Aotearoa me Īnia kei te takiwā o te 3.1 piriona tāra te wāriu. Nā tata ki te haurua o tērā ko ngā hokohokotanga rawa, ratonga hoki o Aotearoa ki tēnei whenua nei. Nā, ko te whakapono a Christopher Luxon, ka taea e ia te whakapūmau i tētahi whakaaetanga tāke kore i waenga i ngā whenua e rua, he oati tērā i tukuna e Christopher Luxon i te kōwhiringa pōti o Aotearoa kua hori. Heoi, ehara i te mea ka māmā noa tērā huarahi. Hei tā Īnia, ko tana whāinga ehara i te whakaaetanga, engari ko tēnei mea ko te whanaungatanga kē. Kua kōrero ahau ki ētahi o ngā kaiārahi o Īnia i Aotearoa, hei tā rātou, ko te ōritetanga i waenga i te iwi o Īnia me te iwi Māori, ko te ara o te whanaungatanga, ko te tatau pounamu me kī. Nō reira, koirā te whai i tēnei o ngā haerenga a te Pirimia. Kua mōhio te kāwanatanga me whai rātou i tērā huarahi, mā reira, mā te whanaungatanga e puāwai mai ai ko ngā whakaaetanga tauhokohoko. Nā, hei whakaatu atu i te ngākau ū o Aotearoa ki tērā whakaaro, kua kawea mai e Christopher Luxon tētahi tira nui, ko ngā kaiārahi o te ao pakihi, o te ao mātauranga, a ētahi o te hunga Kiwi Īniana nō te wā kāinga. Ko te kapa haka o Te Whānau a Apanui kei konei anō hoki e mōhiotia ana, e kaingākaunuitia ana te ao ki ngā mahi haka, otirā ki te ahurea o te iwi Māori, kei konei hoki ētahi o ngā rangatira pakihi ā-iwi o te ao Māori ka kōrero tahi au ki a rātou i tēnei wiki tonu. Hei te pō nei, hei te ahiahi nei, ka hui tahi te Pirimia Christopher Luxon me Pirimia Modi o Īnia, he hui nui taioreore tērā te haere ake nei hei āpōpō ka whakahorahia, ka horahia e au ko ērā taipitopito ki a koutou e te iwi kia mau tonu mai. Ka rawe, ka rawe, Maiki Sherman, tērā e te iwi i te whenua o Īnia. Hoki mai ki te kāinga, kei te whakarewahia he kaupapa hou ki roto o Ruātoki, e titiro ana me pēhea e aro nui ake ai ngā mahi pāmu ki te taiao. Ko te ingoa o te kaupapa nei ko Te Aroha, ā, ko te tūmanako kia puta he hua nui ki te whanaketanga o ngā mahi pāmu i te rohe. Anei rā te rangahau a Tīmoti Tiakiwai. He hīkoina nui kia toitū te anamata. Ko te mea ko te climate change, global warming wērā āhuatana ki a mātou e nā Māori i roto i te whārua nei te mōhio he aha nā mahi e haere whakamua. I tīmataria te kaupapa e kī ana ko te aroha e te tawa kaitī. Kei te mau tonu tērā āhua i te whaka, i te manaaki i te whenua kia ora ai te whenua, ā, kia ora ai te tangata. Kua timata kētia nā mahi whakarauora i nā whenua, nā rawai anō hoki. We are funding them through the SURF funding which is the Climate Emissions Reduction Fund and we're partnering them to reduce their carbon emissions focusing on greenhouse gas and methane. Ko te mea nui, te whakamāramatana, nā mea i roto i te whenua, te oneone, te wai, te ua, he mea nui tēnā ki a mātou mō te whenua, mō mātou e mahi ana te whenua. He kaupapa nunui rawa tēnei mō te tawakaitī, arā, te panoni i ngā āhuatana o te whakamahi o te whenua, te whakahiki, te whakapiki i te haepapa o te pāmu, ā, kia matomato nā hua o nā uri whakaheke. We have experts right across the field from greenhouse gas emissions, genetics for methane, we're getting looking at farm systems, we're looking at pasture management. Ināianei e aro atu ana te kaupapa nei ki te hoatu mahi, te whakapiki anō hoki i te ohaoha. Te kēne katoa wā mātou role models i tērā taima, engari mō nā ranatahi anei te mahi, ei, anei te mahi kei konei. E 3070 hekate. Kia tīmata rā tā tā tātou kaupapa kua, kua kōrero nā tānata, nā mea te tawakaiti e whakahaere ana. Me tēnei kaupapa hou kua huraina, he anamata hou mō te pāmu o te tawakaiti. Tīmoti Takiwai, Te Karere. Kei te whakatewhatewha ngā pirihimana i te ahi i hua ake ki te marae o Hui Te Rangiora i Kirikiriroa i te ata o te Hanarei, anō nei nā tētahi nanakia i tūmata. I kino tā te ahi kai haere ā-roto i te whare nui o te marae, arā i a Tū Wairae, i te huarahi o Clarence, heoi kāre ngā whakairo ā-waho I te whare i tino raru ko te pawa anake i pā ki a rātou. Nō te ngahuru tau 60 i hangaia ai te marae nei, ā, nō te tau 1966 ka whakatuwherahia e Te Arikinui, e Te Ātairangi Kāhu. Kāti hei muri ake i ngā whakatairanga e kare mā, he rōpū e aro nui ana ki te whakarauora ake i te mātauranga e pā ana ki ngā taonga pūoro. Ā, ko te hiahia i tēnei wā nei kia whai wāhi nui ngā whānau Māori otirā te hapori ki ēnei taputapu o tua whakarere. Hei whakapuare ake i tēnei wāhanga o Te Karere i tēnei rā, kua pōhiritia e Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae tō rātou tumuaki hou. He tauira o mua o te kura a Minita Tākuta Te Hira Paenga, ā, ko hoki ia ki ōna takahanga waewae ki te ārahi i te kura ki ngā rā o āpōpō. I reira a Mārena Mane mō tēnei rā whakahirahira. E tāwharau ana tēnei tau hei tau motuhake mō Hoani Waititi Marae, ana, ka tīmata ki tētahi tumuaki hou mō te kura. Ngunguru pai ana te te anipā, te āmaimai i runga i te koa. Ka, ka taupatungia tērā āmaimai, ērā māharahara ki te tautoko mai te whānau, mai oku hoa. Ki taku ngākau i ngā, i tēnei wā, i te honore kua pā ki te whānau. Tipu ake a Paenga ki tēnei marae mai te kōhanga reo, ā, nāna i whakatipu hoki i ana tamariki ki konei, ināianei ko āna mokopuna e kuraina ana ki te kura. Katahi anō ka taka te kapa o taku tamaiti, o taku tama ka tū tōna koko, tōna ingoa mōkai, tōna koko, ā, hei tumuaki, engari, ā, ki, ki a Te Aho Matua, ko ia, ko Koko ia, ehara i te tumuaki. Ia whāau e tū nei, kaua ko Te Hira anake, engari ko, ko tātou, ā, to tāua nā reanga, a tāua tamariki, a tāua mokopuna, o tāua uri. Ināianei ko ngā tūmanako o rātou mā e whakatinanahia ana ki te marae. I tēnei rangi nei i kite koe ko ngā raukura e ārahi ki ngā wāhi katoa. Ko, ko mātou e noho ana ki runga i te poari o te kura, te poari o te kōhanga reo, o te marae anō hoki, he whakahaere me te pīkau i ēnei mahi, ā, nāwai rā ka tatū mai ki tō tāua tungāne ki a Te Hira, Kia noho ia hei tumaki, tumuaki mō tātou. E tū ana te poho o ēnei tauira i te hokitanga mai o tētahi raukura ka ārahi atu i a rātou ki te ao hou. Koinei te manako nui o ngā kura kaupapa Māori Aho Matua, kia whakahoki ki te kaupapa, otirā kia tū hei raukura mō tōna iwi. He hiranga nui, e whakamīharo atu ana i te hokinga mai a te raukura ki tōna anō kāinga kia tū hei tumuaki ana, he tuatahitanga tēnei mō tēnei kura kia tū he raukura hei tumuaki mō tō mātou kura. Ā, e kī ana ko tēnei raukura kua tutuki i ngā wawata me ngā tūmanako o tēnei marae o Hoani Waititi. Mārena Mane, Te Karere. Hoeno rā e te iwi, kei te hono mai te tumuaki hou o Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae a Te Hira Paenga ki a tātou iaianei. Te Hira, e taku rangatira, ā, tēnā rā koe i te kōpoutanga ōu hei tumuaki hou o Hoani Waititi e hoa, ka mihi te ngākau. Tēnā rā koe. Te Manahau, ahiahi mārie, ngā mihi. E hoa, kei te pēhea ngā whakaaro whai muri iho i te pōhiri nui a te kura i te rā nei, i tāhae rānei te kurī a Tā Pita Sharples i te mana o te rā? Ā, ka tika hoki. Ā, rere pai ana te, ā, ngā ngākau hihiko, ā, te kōrou, ā, te hihiri i roto i ngā, ā, whakahaerenga ōkawa i te rangi nei, ā, te āhua nei i rongo pai ai te, te kurī i te wairua rā. Ā, heoi anō, ā, e, e, e whakaiti ana, whaka, whakaiti ana te manahau, ā, kua eke mātau, A Ngāti Hoani Waititi nei ki te 40 tau a te kura, 45 tau o te marae, a 20 tau ngā tūmanako. Nā reira, e puea ake ana te whakaaro, he aha kai te anamata, he aha ngā 40 tau kai mua i te aroaro. Koinā, koinā te pātai nui e taku rangatira, i te mea, i taku mōhio koinei tō tūranga tumuaki tuatahi, nō reira, i runga anō i tēnā kōrero, he aha kei mua i te kura, he aha ō wawata mō te kura o Hoani Waititi hei whakatutuki māu, he aha ngā kaupapa nui hei hiki ake māu i roto i ngā tau kei mua i te aroaro? Āe, inā te maha. Ā, ko ngā momo angitūtanga kei te hirikapo e pupū ana i te ngākau, i te whatumanawa o te hira, he huhua, heoi anō, ko taku mahi tuatahi, he raranga i ērā, he tuitui i ērā tūmanakotanga i waenganui i au, i waenganui hoki i te whānau, i waenganui hoki i te hapori me ngā momo me ngā momo tūmanakotanga kei roto i ngā whakahaere, i ngā whakaawenga kei te Rūnanga Nui, kei waho atu, kei ngā whakaawenga ā-motu, me te āta whakatakoto ma te mahi tahi, ma te kōrero tahi ki te whānau, ngā kaiako me ngā kaimahi konei i Waini Waititi nei. Mm. E kōrero ana koe mō te tuitui i te whānau, tuitui i te hapori, tuitui i ngā tūmanakotanga. Pēhea te taha ki te whakapono? I te mea ko tō whakapono nō te hāhi Pākehā, ka pēhea nei tō tuitui i tēnā whakapono ki te wairuatanga Māori motuhake o Te Aho Matua e tāwharau nei i te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi? Ka, ka waiho rānei te whakapono Pākehā ki te kēti o te, o te marae? Ka, kia, kia noho ai, kia noho motu ake ai, ko te, ko te wairuatanga o Te Aho Matua. Ka, pēhea, pēhea tō kawe i ngā taha e rua e hoa? Āna, a mātua rā, ā, ko Te Aho Matua, ā, te tāhuhu, ā, o ngā tikanga whakaako, ā, o ngā, o ngā uara, o ngā mātāpono o te kura kaupapa. Ā, kei roto i te wāhanga a tahi, ira tahi, ā, ira tangata, e tūwhera ai te tangata, e tūwhera ai ngā kaiako, e tūwhera ai te whānau. Ā, ki tēnei mea, ā, te taha wairua kei roto i ngā whakaawenga, ā, ā-mahi, ā-ako, ā, ā-tikanga, ā-kawa nei i waenganui i te whānau me te kura. Nā reira, ā, mōku ake, i tipu, i tipu ngātahi au me, me, me ēnei ao e rua, ā, ā, tikanga wairua mai, hāhi whakapono mai, ā, me ngā wānanga tahito, ā, o tō mātou nā marae, ā, ko te whare A Tūtaua tērā, ko te whare āhuru tērā, ko te whare aitū hoki tērā. Nā reira, ki au nei, kua kite i roto i ngā, ngā haerenga i waenganui i au i Hato Pētera, i waenganui i au e haere ana i Te Aute Kāreti, i au i Ōpōtiki, i te Kāreti Ōpōtiki me tō rātou whakapono, te Hāhi Ringatū. Mātua rā ko te taha wairua e rite nei tōna mana, tōna tapu, Ā, ki tērā o te taha hinengaro, i tērā o te taha whanaungatanga, ā, o te taha, ā, whānau o te taha tinana. Nā reira, mōku ake, ko te hāngai nui, ko te kapo i ērā ihoiho, hāunga nā, hāunga rā ko te hāhi mihinare, engari ko ngā tikanga wairua, ko ngā kawa o ngā mātua tīpuna, ki roto i ngā mahi e mahi nei tēnei reanga, ēnei tamariki i ēnei rangi nei. Koira pea te, tētahi wero nui kei mua i a au, engari ko ki te, te iwi i te ata nei, i te reka pai o ngā mahi i whakatakotoria e ngā kaiako e te paepae o tō mātou nā marae o Waititi. Te Hira, he ihumanea koe e hoa, mai rānō koe e ihumanea ana, ka mutu, ki taku titiro me toku mātaki a koe i roto i ngā tau, ko koe te whakatinanatanga o te korero mō te Rangiteaorere, raka te Māui, raka te Katau, nō reira mēnā rā he tangata i tēnei ao, kei a ia ngā pūkenga hei āta tuitui te wairuatanga o te hāhi ki te wairuatanga o Te Aho Matua, ko koe tēnā tangata. E mihi ana ki a koe a Te Hira i te whakawhiwhinga ōu ki tēnei tūranga rangatira, tēnā koe e hoa. Ngā mihi rā te manahau. Kia ora. Hoi anō rā e te iwi, he rōpū e aro nui ana ki te whakarauora ake i te mātauranga e pā ana ki ngā taonga puoro, ā, ko te hiahia o te Haumanu Collective i tēnei wā nei kia whai wāhi nui ngā whānau Māori, otirā te hapori hoki ki ēnei taputapu o tua whakarere. Ko te whāinga ia kia whakaako i ngā pūkenga e tika ana kia hangaia, kia whakatangihia hoki ngā taonga puoro a ō tātou mātua tūpuna, tae atu rā hoki ki te mōhiotanga me te māramatanga ki te mana nui o ēnei taonga hei tānga wairua, hei tānga ahurea. He whakarauora i ēnei taonga tuku iho ko te reo o te puoro Māori. Ko tā mātou o Haumanu wawata hiahia whakahirahira nui rawa atu kia noho tangata whenua ngā taonga puoro ki tēnā pito, ki tēnā pito o ngā whare Māori puta noa i te motu, otirā puta noa i te ao. Mā tēnei wānanga ki tēnei marae o Pukemokemoke ki Ahuriri e ora tonu ai tēnei taonga mō te rohe. Ki ngā mea e āhei ana te haramai, ā, te kimi, te rapu, te whai atu i tētahi ara puoro mō rātou. Ā, kei roto i ngā pūrākau, ā, kei roto i ō rātou waiata, ā, kei roto i tō rātou oranga e whai ake ana i tō rātou Māoritanga, ō rātou auahatanga. Tāku e whai nei pea he, he pērā ki te nuinga, he kimi oranga, he oranga tinana, oranga wairua. Oranga hinengaro, oranga whānau. He nui hoki ngā kōrero tuku iho e taea ai rātou te tūhonohono atu ki te whenua me te whakapapa. Ko te kaupapa o tēnei wānanga ko ngā taonga puoro he rongoā mō mātou, mō tātou katoa, mō te ao, me ngā whenua, ngā awa hoki. Koinā ko tērā te mea nui. Kia ū tonu tātou i roto i ngā mahi o ngā ringa rehe o mua. Arā, i reira te wā i tīmata ai a Hirini Melbourne mā, ā, i ahu mai ngā pūrākau i tērā o ngā kawenga kōrero o Whaea Rose Pere mā. E waihanga ana te rōpū haumanu i ētahi rauemi Kia taea ai te tangata te tipu tonu ō rātou pūkenga taonga puoro. Ko mātou te ohu o Haumanu e whakatū ana i ngā wānanga, e tuhi i ngā pukapuka, e tuku i ngā waiata, ā, waiata taonga puoro, ā, ko te, te pū, ā, me te tihi, te pūtake me te tihi o te maunga, ko te ao o te taonga puoro. Otirā, he ōhaki mō ngā whakareanga kei te haramai. Aroha Treacher. Te Karere. Hei muri ake i te whakatā poto ko ngā huarere o te wā. Taki hoki mai anō ki te karere e kare mā, i aianei ka tirohia ake he aha koia te mahi a Tāwhirimātea mā hei roto i te 24 haora kei mua i a tātou. Anei ngā huarere o te wā. āhua paki tonu ki te nuinga o tātou. Koinā ā tātou kōrero mō tēnei rā. Nā, hei āpōpō, kāore a Te Karere e whakapāhotia atu mā te pouaka whakaata arā, mā Hōngere tahi nei. Nā te tākaro kirikiti ki waenganui i ngā pōtae pango me Pākitāni. Kia ahatia, ka rere matawā tonu atu a Te Karere ā te whā karaka tonu āpōpō mā ngā pae pāpori a Te Karere arā, mā Pukamata, Paeāhua me Tiriata. Nō reira, kāore he takunga e kore ai koutou e mātakitaki, nē rā e hoa mā. Kāti hā, koinā ngā kohinga kōrero mō tēnei rā. Kia ora tātou katoa, tūrou, Hawaiki.